También tengo que informaros que en estos días que estuvimos en la capital arreglando la computadora, pues hablando con unos colegas franceses, me dijeron que podía comprar una nevera eléctrica, pequeña, claro. Y aparte que yo siempre tenía ganas de comprar una nevera eléctrica para dejar el gas ya de un lado, el gas solamente para la estufa, ¿no? La cocina. Y porque la nevera que teníamos de gas consume mucho gas. Y además que es que eso todos los meses cargar gas es un dinero. Teniendo energía aquí, que a mí siempre me sobra energía, porque para 4 bombillos y un televisor y una computadora sobra, ¿no? Afortunadamente. Entonces, estos amigos franceses, Michel pues me comentó de que los picos de esta nevera pues son por un tiempo y que bueno, que podía, calculando la energía que me entra, que podía. Y compramos una neverita pequeñita, pero que como no comemos carne, pues de alguna forma para los vegetales, para los jugos, para el pescado, congelarlo, pues me viene muy bien. Y entonces la trajimos. 2 horas antes no teníamos pensado comprarla porque decía que había un puente que no se podía pasar, entonces no la íbamos a comprar. Pero luego, 1 hora antes de salir, nos dijeron ya sí se puede pasar, entonces fuimos, la compramos y la trajimos, ¿no? Fue una odisea traerla, ¿no? Porque la carretera estaba fatal de todas las lluvias, roca, piedras, todo. Pero nada, la trajimos y al otro día la monté, la puse y bien, funciona muy bien. Es 105 watts y los picos suben a 180, ¿no? 180. Pero la hidroeléctrica va muy bien. Le he cambiado, como ahora hay agua, le he cambiado el pichuete a la hidroeléctrica para que el chorro salga más agua, y me está dando casi 7 amperes, que por 24 son 200, casi 180, 200. O sea que me da para alimentar la nevera bien, y de hecho se sobrecarga, porque la nevera, claro, se corta y entonces pues ahí se sobrecarga. Por lo tanto estamos bien de energía, gracias a Dios, y ya pues hemos dejado de lado un poco ya el gas. El cuarto de almacenamiento de energía, las baterías de gelatina, el controlador de la placa solar. Entonces por aquí viene la placa solar, el regulador, el cual nos dice que está bien la batería y que está flotante, ¿no? La carga es flotante. Este es otro controller, pero que estaba hecho para que cuando la energía, las baterías están sobrecargadas, sale la energía aquí y yo pueda usarla para otra cosa, energía residual. Y aquí está digamos, el controlador principal, que es el inversor, que de la energía que viene de las baterías pasa por aquí y sale 110, 120 por aquí. Ahora vemos que nos está marcando 230 watts, que es las luces que tenemos ahora puesta más la nevera que está prendida. Entonces cuando se desconecta la nevera es 00, o si hay algún bombillo 001, un watt. Está marcando 230 watts. Entonces yo tengo aquí un medidor que mido en amperes y en DC la energía que estoy produciendo con la hidroeléctrica. Son los amperajes. Puedo sacarle más, pero es suficiente. Si esta mañana estaba pitando el controller porque estaba sobrecargado, la batería está sobrecargada, o sea que no necesito más. Gracias a Dios estamos bien. La lavadora es una lavadora sencillita, pequeñita también, pero es centrifugadora. Lo ponemos con este generador o esta planta Honda de 2.5, muy antigua, ya tiene, esta tiene como más de 10 años,
y funciona de maravilla, gracias a Dios, está maravillosa. Entonces con ella ponemos a funcionar la lavadora. Me informan que esta noche parió Carlota, la gata. Joder, estas gatas son un ascuero. La otra parió hace un mes, ahora esta ha parido, mírala. Esta. Dime, Carlota, has parido, ¿eh? Parió Carlota, la gata de Sofía. Mírala. Vamos a ver qué pasa. Cuando el amor llega así de esta manera, uno no se da ni cuenta. En el Cauca reverdece, el guamachito florece y la soga se revienta. Caballo le dan sabana porque está viejo y cansado, pero no se da usted cuenta que un corazón amarrado, cuando le sueltan la rienda, es caballo desbocado. Y si una yegua alazana, caballo viejo se encuentra, el pecho se le desgrana y no le hace caso a faceta, y no le obedece al freno, ni le para un paso de rienda.